E-meditsiinikeskuse üks põnevamaid väljakutseid on, kuidas toetada kaugteenuste integreerimist tervishoiusüsteemi. Kaugteenused tervishoius on teenused, mida pakutakse distantsilt, kasutades meditsiini andmete ja info vahetamiseks erinevaid info- ja kommunikatsioonitehnoloogiaid. Infot võib vahetada näiteks teksti, heli või video kujul, et ennetada, diagnoosida ja ravida haiguseid. Kaugteenuste kasutusel on potentsiaal parandada tervishoiuteenuste kättesaadavust ja ravikvaliteeti, hoida kokku raha ja aega. Võiks arvata, et kaugteenuste integreerimine tervishoiusüsteemi on lihtne ülesanne, sest kõik ju kasutavad igapäevaselt erinevaid tehnoloogilisi vahendeid. Aga tegelikult on tegemist väga komplekse ja keerulise probleemiga. Lisaks tehnilisele lahendusele endale tuleb aru saada, milline on kaugteenustega seotud kasu inimese tervisele ja millised on riigi rahalised võimalused. Samuti on oluline mõista, millised on tervishoiu töötajatest, patsientidest, organisatsioonidest ja nende traditsioonilistest toimimisviisidest lähtuvad väljakutsed, mis mõjutavad uut tüüpi tervishoiu teenuse pakkumist ja tarbimist. Viimase aasta jooksul on e-meditsiinikeskusel avanenud unikaalne võimalus selles osas jõudsalt edasi areneda. Eesti Haigekassa kuulutas 9. novembril 2020 välja kaugteenuste näidisprojektide konkursi, eesmärgiga kiirendada kasutajamugavate ja suure kasupotentsiaaliga kaugteenuste kasutuselevõttu. Konkursi raames toetatakse uute kaugteenuseid sisaldavate terviklike teenusmudelite väljatöötamist, varast rakendamist ja mõju hindamist tervisesüsteemile. Julgustasime tervishoiuteenuse osutajaid tegema koostööd korraga kaugteenuste tehnoloogiate pakkujate ning teadlastega, et arendada koostöös välja jätkusuutlikud kaugteenusmudelid. Konkursi lõpuks omame väärtuslikku teavet nii teenusmudelite mõju kui ka laiema kasutuselevõttu potentsiaali kohta. E-meditsiinikeskuse poole pöördus eelmise aasta lõpus 12 projekti meeskonda, kes soovisid konkursil osaleda ning otsisid teaduspartnerit. See oli umbes kolmandik kõigist konkursile kandideerijatest. Praeguseks on konkursi käigus välja sõelutud ja rahastuse saanud 4 projekti, mida hakatakse järgneva 2 aasta vältel ellu viima, ehk päriselt tervishoiusüsteemis patsientide peal rakendama. Meie oleme neist 3 projekti teaduspartneriks. Uued kaugteenusmudelid, mida projektides rakendatakse, on keskendunud näiteks krooniliste haigustega patsientide järjepidevale jälgimisele perearstikeskustes, vähipatsientide ravi ja selle kõrvalmõjude jälgimisele vähiravikeskustes ning perearstile pöördumisel patsienti kiirele suunamisele temale kõige sobivamale raviteekonnale. Teaduspartneri ülesanne nende projektide rakendamise ajal on välja selgitada, kui palju, kellele ja milline on uutest teenustest saadav kasu. Meie jaoks on teaduskoostöö väga oluline, et oskaksime teha tarkasid rahastamisotsuseid. Kaugteenused ja nendega seotud teaduskirjandus on kogu maailmas jõudsalt arenemas, kuid siiski veel lapsekingades. Meil on väga hea meel, et projektidel on kodumaised teaduspartnerid, kes aitavad välja selgitada näidisprojektide tugevused ja nõrkused ning samaaegselt tõstavad riigi kompetentsi kaugteenuste hindamisel laiemalt. Kui tihti peale on teadlastest ettekujutlus, et nad nokitsevad omaette ja omas tempos, siis praegune teaduslike eesmärkide täitmine eeldab meilt tõelist valdkondade vahelist koostööd ning päriselu probleemide lahendamist. Peame samal ajal võtma arvesse olemasolevaid võimalusi ning arvestama tervishoiupoliitilist konteksti. Esimene väljakutse selles tihedas koostöös tervishoiu ja tehnoloogia ettevõtetega ning avaliku sektoriga seisneb mõistmises, kuidas olla paindlik ja agiilne, ehk muutuvate oludega kohanduv. Samal ajal tuleb meil püsida raamides, mis on vajalikult usaldusväärse ja tõenduspõhise lähenemise elluviimiseks. Meeskonnatöö mõttes tähendab see avatud ja asjakohast suhtlust kõigi partneritega, mille tulemusel toimub pidev arutelu realistlike ja tõenduspõhiste eesmärkide püstitamises ja nende täitmises.